असेल आणि की प्रशांत सगळ्यात महत्त्वाची अपडेट, सत्ता संघर्षावरच्या निकालाचं वाचन सुरू झालेलं आहे. न्यायमूर्ती धनंजय चंद्रचूड यांच्याकडून निकालाचं वाचन सुरू झाले. From adjudicating the disqualification petitions on the ground that a notice of intention to move a resolution for his removal had been issued. This court instead granted an extension of time to the persons against whom disqualification petitions were filed to file their written submissions in view of the principles of natural justice. Based on the submissions which have been canvassed before us, we are of the view that the decision in Nabam Rebia merits reference to a larger bench because a substantial question of law remains to be settled. The following are our prima facie reasons for reaching this conclusion. I'll not read out all the reasons for the reference to a larger bench of Nabam Rebia, save and except to note one thing. It appears that the following aspects were not considered in Nabam Rebia. 1. Whether the temporary disablement of the functions of the Speaker under the 10th schedule is prone to misuse by MLAs who anticipate that disqualification petitions will be instituted against them or by MLAs against whom disqualification petitions have already been instituted. And 2. Whether a constitutional hiatus in the operation of the 10th schedule ensues because of the temporary disablement of the पहिला Speaker. मुद्दा कोर्टाने स्पष्ट केलेला आहे. अपडेट प्रशांत देत आहेत. प्रशांत, पहिला मुद्दा नबाम रेबिया संदर्भातला. सगळ्यात महत्त्वाचं एक पहिलं विधान कोर्टाने केलेलं आहे की 27 जूनला जो निकाल सुप्रीम कोर्टाने दिलेला होता, म्हणजे मुदत वाढवलेली होती अपात्रतेच्या नोटिशीवरती त्यांना उत्तर द्यायला, तर तो निकाल जो आहे तो केवळ नबाम रेबियाच्या म्हणजे आधारावरती नव्हता किंवा तो नबाम रेबियाचा निकाल अधोरेखित करत नाही असं सुप्रीम कोर्टाचं म्हणणं आहे. म्हणजे एक प्रकारे केवळ अविश्वास प्रस्तावाची नोटीस झिरवाळांच्या विरोधात आलेली होती, त्यामुळे ती मुदत वाढवून दिलेली नव्हती, तर याच्यावरती अजून विचार होणं गरजेचं आहे असं म्हणत हा मुद्दा सुप्रीम कोर्टाने 7 न्यायमूर्तींच्या पीठाकडे दिलेला आहे. लक्षात घ्यायला पाहिजे की हा नबाम रेबियाच्या केस संदर्भातला मुद्दा आहे. इतर अनेक मुद्दे आहेत, कदाचित त्याच्या संदर्भात सुप्रीम कोर्ट अजून काही भाष्य करते का हे बघावं लागेल, पण नबाम रेबिया प्रकरणाचा फेरविचार व्हायला पाहिजे हे एक प्रकारे सुप्रीम कोर्टाने मान्य केलेलं आहे. म्हणजे केवळ एक अविश्वासाची नोटीस देऊन अध्यक्षांचे अधिकार बांधले जाऊ शकतात का, हा जो एक कळीचा मुद्दा ठाकरे गटाने उपस्थित केलेला होता, हे सगळं प्रकरण 7 न्यायमूर्तींच्या पीठाकडे रेफर केलं पाहिजे या मुद्द्यावरती हे ठाकरे गट म्हणत होता. ती गोष्ट मान्य झालेली आहे. इतर मुद्द्यांवरती कोर्ट काय म्हणते हे आपल्याला बघायचं अजून. इतर मुद्द्यांवर कोर्ट काय म्हणते बघायचंय, कारण सगळ्यात महत्त्वाचा मुद्दा होता नबाम रेबिया प्रकरण. 5 न्यायमूर्तींचाच कोर्ट निकाल देणार की 7 न्यायमूर्तींकडे जाणार? प्रकरण 7 न्यायमूर्तींकडे जाणार आहे. Contemplated under the Constitution, read with the relevant rules, they are entitled to reject the plea and proceed with the hearing. And 3, the decision of the Speaker either to adjourn the proceedings under the 10th schedule in view of the pending proceedings under Article 179C or to proceed with the hearing will be subject to judicial review. As the decision of the Speaker relates to their jurisdiction, the bar of a quatermain action as contemplated in Kyoto Holohan will not apply. या नव्या मुद्द्याची अपडेट घेण्यासाठी पुन्हा एकदा प्रशांतकडे. प्रशांत, अपात्रतेचा जो मुद्दा आहे तो सुप्रीम कोर्टानं या ठिकाणी अध्यक्षांच्याकडे दिल्याचं कळतं आहे आणि त्यामुळं हे खूप महत्त्वाचं म्हणावं लागेल, कारण एकीकडे नबाम रेबिया प्रकरण 7 न्यायमूर्तींच्या पीठाकडे दिलेलं आहे, पण जो अपात्रते संदर्भातला जो निर्णय आहे किंवा तो जो अधिकार आहे तो अध्यक्षांचा आहे हे देखील सुप्रीम कोर्टाने या ठिकाणी मान्य केलेलं आहे. आता अपात्रतेचा मुद्दा हा जर अध्यक्षांचा निर्णय असेल आणि सुप्रीम कोर्टाने मान्य केला असेल, तर आता पुढचा मुद्दा हा राहतो की यावर निर्णय कोण घेणार आणि त्याला काही वेळेचं बंधन असणार की नाही. हा मुद्दा कोर्ट कसा स्पष्ट करते तोही पाहूयात. The halfway mark forms government. A coalition of political parties may form the government if no single political party reaches the halfway mark. Articles 75 and 164 provide that the Council of Ministers is collectively responsible to the House of People and the Legislative Assembly of the state respectively. The legislators who are directly elected by the people have a duty to hold the executive accountable on the floor of the House. Legislative procedures serve 2 objectives. First, they enable deliberation and discussion on the floor of the House to hold the executive accountable, and such deliberation also produces